Amabandla amahle kaQunda kaNdabezitha kaKhuboni kaMafu kaLanga. Amkelekile kaloku lo mzi wenkcubeko yesintu, umzi wamagqabi, umzi wamaxolo, umzi kaloku wemachiza okunyanga. Namhlanje njengoba siyazi ngolosithathu usuku apha esincokola ngalo igqabi, siphethe ixolo kaloku ngolosithathu siphethe ingcambu, siphathe amafutha kaloku xa siphethe amanzi, siphethe wona loo machiza okunyanga. Namhlanje kaloku siphethe lo mthi ukrakayo, siphethe lo mthi mhle, siphethe lo mthi unuka kamnandi. Namhlanje siphethe umkhwenkwe. Ungalibali kaloku to subscribe and hit that notification ukwenzela ukuba kungabikho nto ikushiyayo kwezi zalapha ekhaya. Kule veki iphelileyo okanye kule ngapha kwaliphele besincokole ngomhlamba amanzi. Sathi xa sincokola ngomhlamba amanzi uzumamele umkhwenkwe, kuba kaloku xa usehlathini ihambe le mithi kufanele ucimba ngumthi omnye because of that rosette shape apho kuphela khona i-branches, apho kuqala kuphela khona amagqabi. Uzawufumana siba le nto ungathi ubungakrwela around yona xa uyifotile, it will give you some kind of a round shape. Ucimba ke wena le mithi kuba inale rosette shape ngumthi mnye, hayi ayifani mntana omhle, kuba kaloku ukuba ujonga umkhwenkwe, amagqabi omkhwenkwe will be glossy, they will be shiny compared to amagqabi omhlamba amanzi. And umhlamba amanzi kaloku wona uzawuthi xa uthi ugqwashula igqabi eli uzawufumana siba liphuma ubisi. Umkhwenkwe mntana omhle ona mthi ongathi singathi uyafana twatse nawo ngamasethole. Amasethole ke bayawubiza ngentetho isixhosa bathi ngumgqwasho, ngesizulu bathi amasethole amhlophe okanye bathi ngumakhwela finqani, igama elimnandi ke. Amasethole lana uzawuthi xa uwaqaphela ukuba nawo ukhupha igqabi eli ingangathi udibene nomhlamba amanzi, kuba nawo aphuma ubisi. Kodwa ke beside okuphuma ubisi, amasethole awayelelananga kumkhwenkwe ngokowujonga, afana awayelelananga kumhlamba amanzi, afana twatse nomkhwenkwe. Ungayibhidanisa ke le mithi, kodwa jonga lamanzi okanye olabisi luphumayo ubone uba hayi noko langa amasethole ayinguwo umkhwenkwe. Masiqhubekeni ke sihle ngayo le nto, but before siqhubeke sizayichaza into okubana phayana esikolweni sesiqalisile bantu abahle ukuncokola ngazo ezi zinto. Sayichaza into okubana la mayeza sincokola ngawo apha ubuninzi bawo, including lana esingazuncokola ngawo apha, uzawafumana wena mntana esikolo as part of your package xa sigqiba isikolo, xa sikuthumelela your t-shirt, xa sikuthumelela your laminated certificate, xa sikuthumelela your bag, azawuphuma nawo la mayeza besiwancokola ukwenzela uba kaloku as part of your starter pack ungasokoli kakhulu ukuqalisa ukunyanga. We hope along kaloku xa singena kuwo umkhwenkwe. Eli yeza umkhwenkwe bayalibiza, linamagama amnandana ongathi ucimba yi-ice cream enepeanuts ngenxa yobumnandi. Ngesilungu bathi yi-cheesewood okanye bathi White Cape Beach. Ubeach ke ngulo ongu-BEECH, ayinguye ubeach lo uchaza ulwandle, White Cape Beach. The reason we emphasize la magama senzela nawe mntana esikolo xa ufuna ukuzikhangelela la mayeza, kuba kaloku xa unoya kuGoogle uthi umkhwenkwe awuzuncedakala. Kanti if you say cheesewood okanye uthi White Cape Beach, ininzi into zawubuya nayo kuGoogle okanye kwabo YouTube. Kanti ngeAfrikaans wena mntu oguglisha ngeAfrikaans otshomene nelabhulu linofuba esigcwele uboya nengalo egcwele uboya, elabhulu elinxiba ushoti kodwa kuyabanda, lo mthi uzawuthi xa uguglisha bazawuthi yikasiri. Andibona uba ndilibiza kakuhle neligama lesibhulu, KASUUR, kasiri, okanye uthi yivet buchenwood. Fat buchenwood. Yebona ke bana sifikile ke apha ekuprateni xa sesibiza la magama. Kanti abantwana besikolo abafunda ibhotani bawabiza la magama, ufumanise uba kufuneka uqala uphalaze phambi koba ulibize eli gama, kungenjalo uzawuba nesiyezi uzibone uyowa. The botanical name ke lalo mthi kuthiwa yiPotosporum viridiflorum.
uvile pha liphuma from what they call i-Pittosporacea family. Bathi ke abanye abantu eliyeza xa belibiza bathi ngumvusamvu, ngabantetho isisiZulu ke. Intluva isikunika yona xa kuthiwa mvusamvu. Wena mntu okhe wafumana umavusana apha ekhaya, inoba wakhe weva baye lo mavusana unakho ukukraqana okuthile, okukraka ke mntana omhle kuphuma kuwo umkhwenkwe, umvusamvu. Bathi ngumpushamvu, yabona uba siyapusha apha, siyavusa apha. Akho nto singayenziyo xa sithetha ngawo umkhwenkwe. Ngabantetho isisuthu ke abathi musihlela, okanye bathi ngumpustinyapoqo. Ungasibambisi ke wena ucimba sithetha ngopoqo wezwe lethu apha. Hayi, sisathetha ngamayeza okwangoku. Ungasibizeli mapolisa, mpustinyapoqo, izwe lethu. Abanye ke abalapha kweli cala lethu abantetho isiXhosa bathi umgqwenqwe, ngamagama ke obizwa ngawo lo mthimnye, umvusamvu, umkhwenkwe. Into esifuna ukuyichaphazela ke bantu abahle eyokubana imithi lena ingahambi ihambi kuphazamise wena. Uzawuthi xa ufika kulena yakho ikona ufumanise uba lo mkhwenkwe is brownish ixolo lawo, kwenye ikona ufumanise uba is greyish. Is the same thing. Ikhona ivenkile apha eMonti ethengisa amayeza. Bazawuthi xa bekunika la mayeza, xa ubrownish eli xolo bazawuthi ngumvusamvu, xa li-greyish bazawuthi ngumkhwenkwe. Yinto inye ke leyo thenga wena ugoduke uyonyanga. Siyabuza ke ukuba medically eli yeza lenzani. Ezi zinto ke xa sithi medically zezi uzawuzifumana apha koGoogle nalapha koYouTube. Zezi uzawuthi xa ujonga ijournal ufike kubalulwa zona kuba zezi ziphandiweyo. Nantsi ke into engekaphandwa kuba ifika nale nto. Aba babhizi bakhangela into zokuyihoya le COVID ifikayo, bathi xa beyiqwalasela le nto ngumkhwenkwe bafumanisa ukuba ingathi ezi ngxaki zayo le COVID zingancedwa ngumkhwenkwe, kuba kaloku xa umamela ukuba umkhwenkwe lona wenzani ingathi uyagqitha phayana kulaa mhlonyane besiwuthanda siwuthembile. Ukuba uyaphunga ixolo eli lomkhwenkwe kuthiwa liyabuthoba ubushushu. You know kaloku uba i-temperature is one of the signs zayo le nto, i-temperature that would be above 40. Kuthiwa khawusele wena njeba kuthiwa self-isolate, usele umkhwenkwe ujonge ubana la temperature izuhlana. Kuthiwa wena mntu nengxaki yenyongo, wena mntu othi mna ndiyathandwa sisitshisa, ndizawufuna into ekrakayo, inyongo yandithanda mna, kuthiwa khawuphunge umvusamvu lo ujonge uba akuzubakho kuthomalala kwenyongona. Siyacima ke ngokokutsho kwabantu abaphandayo. Phinde wena mntu onengxaki zeentlungu zomqolo, kuthiwa kaloku le nto is some kind of a mild analgesic. Phunge wena ujonge umqolo wakho awuzuba nabona ububheterana. Sichazile ke ingxaki zezisu njengoba besithetha ngenyongo, sathi ingxaki zezisu. Ukuba unesisu ongayazi ukuba esi sisu sisuka phi, sibhalele phi, but you are able to isolate esi sisu ukuba is not pregnancy, esi sisu is not appendicitis. Ngamagama ke sincokola ngawo ke ezikolweni awa appendicitis, ubambelele ke uqombela igama inganalo lingakujuda xa ungena timing. Ukuba na esi sisu sakho is a normal stomach ache osiva apha emacaleni okanye osiva konye apha kule ndawo ekuthiwa yi-epigastric area okanye esi sisu uqonda uba noko sisisu esi asihambi siyojikela miqolo, kuthiwa khawuthathe umkhwenkwe lona usele kuba kungenzeka ukuba zizisu nje wena ezinoncedwa ngumkhwenkwe, kanti uba uncedakali khawubale kuyofumana olunye uncedo. Kuphinde kuthiwa thatha umkhwenkwe lona wenze a blood purifier, wenze a tonic, kuba kaloku lo mkhwenkwe is one of izinto that can alkalinize. Sizayincokola ke le nto yezi zinto ezi-alkalinizayo xa sesincokola ngeengxaki zezisu phayana esikolweni. We've discussed one of the blood purifiers. Mna ndibhiliva ke mntana omhle ukubana izinto ezi-herbal azikhabani. Thatha the blood purifiers noba zimbini, zintathu, zine, ugalele ikhona ezawunceda noba enye ezukunceda.
Sithethile ke ngomkhwenkwe as an analgesic. Khawuthathe wena mntu nazo ezo ntlungu, noba zintlungu zikumila kuni, uphunge ujonge uba akuzuba bheterena. Kodwa siye sithi awukwazi uthatha iPanado wena mntu oneproblem yesisu, ungazukwazi uthatha iyeza elinceda iintlungu zesisu wena mntu unentloko, kuba kaloku ezi ntlungu azifani. Xa siyivala ke medical kuthiwa wena mntu oneeproblems zokukhohlela khawukufumane umkhwenkwe. Siyayivala ke into yeCovid, iyakwazi ubona uba ingathi noko ingakuncedisa le nto, kuba iyanceda apha kwi-respiratory infections. Uyabuza kuDudu Khosi umayezeni omkhulu ukubana mna mntu ke ngoko ngumayezeni ndenzani ngomkhwenkwe, kuba kaloku ezi zimedical andinangxaki kakhulu nazo mna, ndiyakwazi ukuzihoya kuba noko ndinayo itraining yokunyanga umntu clinically. Sithi kaloku zonke ezi zinto zingasentla ziyakwazi zihambe zidibane nezinto zobumdaka. Uyayazi into zesisu, uyakwazi uthakathwa ngesisu, uyakwazi uthakathwa ngeenyongo, uthakathwe mntana omhle kwiinto zakho zenzayo. Hlanganisa udibanise umkhwenkwe. Xa uphalazisa umntu onengxaki enyongo, faka umkhwenkwe kwimbiza zonke zosela zootata. Umntu othi ndinesinqa mna tata uBhele, mna tata uBhele ndithi noba ndithi ndiyakhutshuza esi sinqa siyandiqaqambela. Sithi kumayeza akho ufake umkhwenkwe, ujonge eso sinqa, uphinde ujonge ezo ngxaki zeentlungu. Siyacima ke boomama, siyacima bootata ngawo umkhwenkwe. Khona omnye utata uyafika apho uthi Bhele, intonga yam iyathamba le ntonga, ndithi noba ndizama ukuyisebenzisa ivetyevetje le ntonga, Bhele ingathi ndingaphelwa ngumendo uba ndinoyilandela le nto yale ntonga, kuba le ntonga ngoku andiyazi Bhele, sendifuna noyisusa le ntonga ndifumane noba yomntana, intonga ezawufika isefresh. Ndiyamnqanda ndithi hayi xhego lam, intonga yomntana iyawufika imhlophe, wena ube unentonga emnyama. Le ntonga lena ayizufana nawe, le ntonga ayizufaneleka. Khawusowuqhuba ngalena sewuyazi, ngalena sewuyiqhelile. Le ntonga yakho kaloku ifuna nje ubana idibane nomavusana. Sifake umvusamvu ke, sifake amayeza okuqinisa. Tsho utata ahambe intonga yakhe eyiphethe ngesandla ukuyongena eteksini eyobonisa umama ekhaya ukuba ndisenentonga entsha, kodwa iseyilaa ntonga yam mama ekhaya intsha ke, kuba iseyoliya ibivetyevetje. Bayaphinda kaloku abantu abahlolayo, yakhumbula ngoba esikhe sathi abantu abahlolayo abanye bazawusebenzisa iqwili xa behlamba ezintlola zabo. Bathi ke abanye abahlolayo bona basebenzisa umkhwenkwe xa behlamba iintlola. Omnye kuzawusebenzisa umkhwenkwe kuba efuna uvula amaphupha, dibanisa umkhwenkwe namanye amayeza kowabo, amayeza okuvula. Nabantu abachazayo ke baza kuxelela ukubana xa ungumntu ochazayo kufuneka uhlale usharp between the ears, utsho umntana omlungu xa ekhumsha. Kufuneka ungayilahli timing. Umkhwenkwe kuyasincedisa ke benye yamayeza owasebenzisayo, uphunge ngomkhwenkwe, uphalaze ngomkhwenkwe, ucime ngomkhwenkwe. Namanye amayeza utsho noko ube nayo itiming. Ungafana laa mama endikhe ndaya kuye, mandingathethi ngalaa mama kuba kaloku ngenzeka uba undimamele lo mama and uyandazi laa mama. Abanye ke bayawusebenzisa umkhwenkwe ukuvula izinto apha phakathi kwekhaya. Umntu ochelayo, ochelela iinto zakwabo ezenza uba makuvuleke kube kuhle apha ekhaya, ibe likhaya elithandwayo, libe likhaya elicacelekayo. Mhlawumbi wena mntu ozenzela ezo bhizinesi zakho, wena mntu osebenza ngabantu, ofuna uba ikhaya licaceleke, ikhaya kungenwe. Sebenzisa umkhwenkwe kaloku kwenza into zakho zikhanye. Abanye koomayezeni basebenzisa umkhwenkwe kubugqi babo. Khona endikhe ndambona ethaka apha kuFacebook, ethaka into wafaka umkhwenkwe, ndiqomba yayi bayathaka oomayezeni. Nawuzumphikisa umntu ngobugqi bakho kwabo kuba ziyasebenza ezi zinto, zenziwe ngendlela wena ongazange wayibona, ongazange wayiva. Uthakele umntu adibanise into ezingadibaniyo kodwa kuphume impendulo le bekubhalelwe kuyo. Kaloku sithi sithunywa zizihlwele kule nto. Awasetyenziswa sithi la mayeza thina siyawadibanisa nje kupoqe le nto ifunwa ngumntu.
Iyangothaka kwakho ke mntana omhle. Sibulele loo maxhego kaloku naloo maxhegwazi asinika umkhwenkwe, asazisa lo mkhwenkwe, asibonisa ube liyeza liyasebenza. Sithi masiwusebenzise kaloku umkhwenkwe, singaguli zezinto zigulisayo ukhona umkhwenkwe. Hamba ke wena uyokhangela umhlamba amanzi, kuba kaloku lo mhlamba amanzi naku kuyelelana kwezi zinto ezichaziweyo apha nawo umkhwenkwe. Hlanganisa kaloku wena uyokhangela namanye amayeza, uyolikhangela iqwili esike sancokola ngalo apha. Dibanisa mntana omhle, ufake nomhlonyane, maqhuma uthuli kule nto. Mangabikho mntu ugulayo, ikhona le mithi ifumaneke ehlathini, le mithi eyayisetyenziswa ngookhokho bethu. La maxhekwazi ayenyanga, siwabulele kaloku sithi mabasinike elinye iyeza ngenye imini size nalo sizolinika abantu bahle. Siyagxamagusha xa sitshoyo sithi Xosi.